צאלמען דף סמך ו' עמוד א' די ערשטע ווארט. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש לכ' מנצב יורי עקסטין, לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן יום ברבי יעקב עליו השלום. so די משנה דף עיין ג' עמוד א' גיימיר זעהן, ביי א פאל פון יין נסך וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א דבר של היתר, איז דא א חילוק אויב ס'איז במינו אדער בשאינו מינו. אויב ס'מישט זיך אויס מיט א זאך וואס איז מינו, איז די איסור בכל שהוא, אפילו א drop איז שוין גענוג צו אסר'ן. טאמער ס'איז במין אחר, דאמאלס דארף זיין נותן טעם כדי ס'זאל קענען אסר'ן, טאמער ווייסט מען נישט איז עס אחד בשישים. נאר וואס מיינט מינו און וואס מיינט אינו מינו? זאגט די הייליגע גמרא, חמרא עתיקא בעינבא, טאמער האסט געהאט יין ישן נושן גוטע אלטע וויין וואס האט זיך אויסגעמישט מיט פרישע טרויבן, דברי הכל איז די שיעור נאר בנותן טעם, ווייל די יין ישן וואס האט שוין גע bubble ט, שוין דורכגעגאנגען די formation process, איז אנדערש אין flavor און אין נאמען ווי פרישע טרויבן. אויב אזוי איז for sure considered א מין אחר און ממילא די שיעור בנותן טעם. חמרא חדתא בעינבא, פרישע grape juice מ'האט יעצט ארויסגעפרעסט פון די טרויבן, אביי אמר פון יין נסך, און ס'האט זיך אויסגעמישט יא איינס מיטן צווייטן, איז אביי אמר די וויין איז אסור במשהו, ורבא אמר בנותן טעם, און די גמרא איז זייער שיין מסביר, אביי אמר די נייע וויין איז במשהו ווייל בתר טעמא אזלינן, מ'גייט נאך די טעם ווייל עס זענען מין במינו, די טרויבן מיט די פרישע grape juice זענען ממש די זעלבע טעם, דהוה ליה מין במינו, מין במינו איז די שיעור במשהו. רבא אמר רבא זאגט ס'איז נישט ס'איז אסור בנותן טעם, ווייל כדי צו באשטימען אויב צוויי זאכן זענען פון איין מין, בתר שמא אזלינן גייט מען נאכן נאמען. און אויב היות די היתר די איסור און די היתר זענען ביידע different נעמען, איז עס מין בשאינו מינו אפילו אויב די flavors זענען זייער ענליך. נאר ביי די נייע וויין די טרויבן, והאי שמא לחוד, דער האט א נאמען וויין, והאי שמא לחוד, דער האט א נאמען טרויבן, והוה ליה מין בשאינו מינו, מין בשאינו מינו איז די שיעור בנותן טעם. זאגט די גמרא תנן, ס'האט געלערנט אין א משנה, יין נסך שנפל על גבי ענבים, ס'האט געלערנט אין אונזער משנה, אויב איז געווען געשפאלטן איז עס אסור. קא סלקא דעתך, לכאורה האט מען אנגענומען אז פשוט פשט רעדט זיך, חמרא חדתא בעינבא, די פשוט'ע process, פרישע וויין מיט פרישע טרויבן, און ס'שטייט אז די וויין איז אסור. מאי לאו, לכאורה מיינט די שיעור, וויפיל איז די שיעור, וויפיל איז דא געווען בנותן טעם? די גמרא גייט מסביר זיין וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז געווען נאר בנותן טעם, אבער אויב אזוי איז שווער פאר אביי, אביי האלט נייע וויין און פרישע טרויבן איז מין במינו וואלט עס דארף זיין אסור בכל שהוא, פארוואס שטייט אין די משנה אז ס'איז בנותן טעם? זאגט די גמרא לא, איך וועל זאגן אז די שיעור טאקע איז צו אסר'ן במשהו. זאגט די גמרא הא מדקתני סיפא, היות אונז האבן געלערנט ביי די end פון די משנה איז זייער א כלל, כל שבהנאתו, יעדע זאך וואס איז דא מיט זיין הנאה בנותן טעם איז אסור, כל שאין בהנאתו איז בנותן טעם מותר, מכלל דבנותן טעם עסקינן, אז די משנה רעדט וועגן די יין נסך איז גענוג צו נותן טעם אין די טרויבן אריין, און לויט אביי היות איך גיי נאך די flavor וואלט עס שוין געדארפט אסר'ן במשהו. so די גמרא accept ט די טענה פון די גמרא. און איז מסכים אז די משנה מיינט צו זאגן אז די וויין איז טאקע אסור נאר בנותן טעם, און אז די משנה האלט וויין און טרויבן זענען צוויי אנדערע מינים, so לויט אביי we have issue, so אביי העט איך זאגן מתניתין רעדט זיך בחמרא עתיקא בעינבא, אלטע וויין that went through the formation process איז זיכער א אנדערע סארט וויין ווי פריש ווי פרישע טרויבן, פארדעם איז די שיעור בנותן טעם, but טאמער וואלט עס געווען פרישע grape juice וואלט עס טאקע געווען במשהו. זאגט די גמרא חלא דחמרא וחלא דשכרא, חומץ פון וויין און חומץ פון ביר וואס האבן זיך אויסגעמישט איינס מיטן צווייטן, איינס איז געווען איסור איינס איז געווען היתר, וחמירא דחיטי וחמירא דשערי, שאור פון חיטים און שאור פון שעורים וואס האבן זיך אויסגעמישט איז דא א מחלוקת אביי און רבא, ביידע הייסן חומץ, ביידע הייסן שאור, אבער they're different אין flavor, they're different אין names, איז עס considered מין במינו אדער מין בשאינו מינו? so אביי אמר די איז בנותן טעם, ווייל לשיטתו זאל הייסן מין אחד בתר טעמא אזלינן גיי איך נאך די טעם, והאי טעמא לחוד והאי טעמא לחוד they each have a unique flavor, והוה ליה מין בשאינו מינו און מין בשאינו מינו איז די שיעור בנותן טעם, ורבא אמר במשהו, פארוואס? ווייל בתר שמא אזלינן צו וויסן אויב ס'איז איין flavor איין זאך אדער צוויי איז בתר שמא אזלינן, האי חלא מיקרי דאס הייסט עסיג, והאי חלא מיקרי סיי פון די וויין און סיי פון די שכר הייסן ביידע חומץ, והאי חמירא מיקרי, והאי חמירא מיקרי, דער פון שאור הייסט, דער פון חיטים הייסט שאור און דער פון שעורים הייסט אויכעט שאור, והוה ליה מין במינו וכל מין במינו איז במשהו. אמר אביי, מנא אמינא לה, איך וועל דיר ברענגען א ראיה צו מיין שיטה, דבתר טעמא אזלינן מען גייט נאך די flavor, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, די משנה זאגט אין מסכת ערלה, תבלין פון איסור, למשל, ערלה, כלאי הכרם, whatever it should be, וואס גיבט צו flavor אין א מאכל, שניים משלושה שמות והן מין אחד, לאמיר זאגן red pepper, black pepper און white pepper, יא די זעלבע, זיי האבן א similar נאמען, פון איין סארט family פון פעפער, אבער זיי האבן אנדערע נעמען, או מין שלושה אדער דריי אנדערע מינים, אז איז די הלכה אסורין זענען זיי אסור, even though זיי האבן נישט גענוג צו flavor ן די מאכל, און מצטרפין זיי קענען זיך מצרף זיין. But they're considered the. איך רעד נישט וועגן, איך האב נישט געזאגט red pepper, איך האב געזאגט black pepper, white pepper, and red pepper? Oh, I'm sorry. קען זיין. Okay. מיך אפצופרעגן, don't feel good about it, it's no big deal. Now, so לאמיר זאגן מ'האט דא גענומען דריי אנדערע זאכן, pepper, cumin, און cinnamon, whatever עס איז, איז מצרפין קענען זיי זיך מצרף זיין צו אסר'ן די מאכלים. ואמר חזקיה, האט חזקיה געזאגט לגבי די משנה, די reason פארוואס די דריי מינים זענען זיך מצרף, ווייל הכא במיני מתיקה עסקינן. זיי רעדן אלע דריי האבן איין דזשאב, זיי קענען אלע זיס מאכן, הואיל וראויין למתק בהן את הקדירה, צווישן אלע דריי גייען זיי זיס מאכן דעם מאכל, ממילא זענען זיי זיך מצרף. פארוואס האבן אלע א common denominator? זיי מאכן דעם מאכל זיס. זאגט אביי, אי אמרת בשלמא בתר טעמא אזלינן, אויב דו זאגסט איך גיי גיין נאך נאך די flavor, אויב אזוי פארשטיי איך פארוואס זיי זענען considered מין אחד, זיי זענען זיך מצרף, even though זיי האבן אנדערע נעמען, אנדערע סארט family פון spices, but since דער mission איז צו מאכן זיס, אויב אזוי קענען זיי זיך מצרף זיין, כולא חד טעמא הוא, זענען מאכן זיי אלע זיס די מאכל, זענען זיי considered איין טעם. אלא אי אמרת בתר שמא אזלינן, פארוואס זענען זיי זיך מצרף? האי שמא לחוד והאי שמא לחוד, each have their different distinct different family name, היות each פון זיי האט א אנדערע נאמען, וואלטסטו נישט געדארפט אסר'ן די מאכל ווייל זיי האבן נישט אלע געהאט א שיעור וואס קען אסר'ן די מאכל. So ורבא אמר לך הא מני ווייסטו וועם די משנה גייט? ר' מאיר, ס'גייט אזוי ווי ר' מאיר, דתניא האט געלערנט אין א ברייתא. רבי יהודה אומר משום ר' מאיר, מנין לכל איסורין שבתורה שמצטרפין זה עם זה. Imagine קענסט נעמען א האלבע כזית פון ערלה, א האלבע כזית פון כלאי הכרם, א האלבע כזית פון בשר טריפה, whatever it should be, טאמער האסטו א שיעור צוזאמען איז לויט די שיטה איז מען חייב מלקות. פון ווי לערן איך עס ארויס? שנאמר שטייט אין פסוק לא תאכל כל תועבה, כל שתועבתי לך הרי בבל תאכל זאלסטו נישט עסן, ממילא it's included אין די איסור, everything combined איז גענוג פאר א איסור. So based אויף ר' מאיר זענען אסאך מינים אפילו זיי האבן אנדערע נעמען, אנדערע tastes, אנדערע families, זענען זיי זיך נאך אלץ מצטרף. און היות די משנה איז אזוי ווי ר' מאיר, האסטו נישט קיין ראיה אז צוויי מינים וואס האבן די זעלבע סארט טעם זאל הייסן א מין אחד. רש"י איז מעורר, אונזער משנה לויט רבא איז כשיטת ר' מאיר אז אלע איסורים זענען זיך מצרף זה עם זה, אויב אזוי דארף איך שוין נישט זאגן מ'רעדט וועגן דריי מינים פון פעפער אדער מיני מתיקה אזוי ווי חזקיה האט געזאגט, נאר אפילו דריי different completely זאכן, צוקער, זאלץ און פעפער, פון איסור קען זיך אויך מצרף זיין. Now obviously דאס איז נאר ווען איינס backed up די צווייטע, when one is helping out the other to get to the proper flavor of the recipe, זיי האבן עפעס אין common איינס מיטן צווייטן, אבער אז נעמען מילך און mayonnaise וואס האבן נישט קיין שום שייכות און they don't add anything to the מאכל, פארקערט ס'גייט איבערדרייען צו זיין לפגם, איז עס שוין נותן טעם לפגם און ממילא גייט עס זיכער נישט ווערן מצורף איינס צום צווייטן. אינטערעסאנט אז לגבי חלה קען נישט מצרף זיין צוויי אנדערע מיני טייג פון צוויי אנדערע. Whole wheat מיט regular? No, spelt and regular. שעורים. יו קענט, יו קענט קאמביין די two, יו קענט. ס'איז א special, ס'איז א special limit וועגן איסור. דו האסט א special, די פסוק איז לא תאכל כל תועבה, דאס איז די reason לויט די שיטה, נישט across the board, די שיטה האלט, דער רבי מאיר האלט אז אז ס'איז זיך מצרף צו איסור. און די גמרא זאגט ווייטער, חלה לגוי חמרא, ווען חומץ פאלט אריין אין א פאס, חומץ של איסור, וואס פאלט אריין אין א פאס פון וויין פון היתר, דברי הכל איז בנותן טעם, ווייל די חומץ איז אנדערש ווי די וויין סיי מיטן נאמען סיי מיט די taste, אויב אזוי איז עס זיכער צוויי אנדערע מינים. טאמער איז פארקערט חמרא לגוי חלה, וויין וואס פאלט אריין אריין אין אין וויין פון איסור וואס פאלט אריין אין חומץ של היתר, אביי אמר במשהו ורבא אמר בנותן טעם. So צוויי זאכן, צוויי אנדערע נעמען, אנדערע flavors, און על פי פשטות וואלט געדארפט זיין לכולי עלמא נאר בנותן טעם. אבער אביי זאגט ניין דא איז נאך אלץ די שיעור במשהו. פארוואס טאקע? איז אביי אמר במשהו די שיעור איז במשהו ווייל סמך ו' עמוד בית, ווייל ריחא חלה וטעמא חמרא, די וויין שמעקט שוין פון חומץ even though די taste איז פון וויין, איז די הלכה ס'האט א דין אזוי ווי חלה, די וויין ווען ס'גייט אריין אין די כלי, די power overpowering שמעק פון חומץ converts די שמעק פון די וויין immediately ווען ס'גייט אריין אין די פאס, so even though די taste איז נאך אלץ וויין, האט עס שוין האט עס א דין אזוי ווי חומץ, והוה ליה מין במינו, וכל מין במינו איז במשהו. So ווען די וויין גייט אריין אין די חלל אין די space אין די air space פון די כלי פון חומץ, פאר ס'מישט זיך נאך נאך אויס, ער absorbs די שמעק פון די חומץ און ס'ווערט אינגאנצן די שמעק אזוי ווי חומץ. קומט אויס בשעת די וויין גייט זיך אויסמישן מיט די חומץ איז די טעם שוין נאכאלץ א טעם פון יין, אבער די שמעק גייט זיין א טעם פון עסיג. So לויט אביי, smell איז די עיקר. אויב אזוי איז כאילו האסט אויסגעמישט חומץ של איסור מיט חומץ של היתר, האלט אביי די שיעור גייט זיין א כל שהוא אזוי ווי די דין פון תערובת מין במינו. אבער דאס איז דווקא ביי וויין פון היתר וואס איז אריינגעפאלן אין חומץ של איסור, but ווען די פארקערטע פאל, ווען די חומץ של איסור וואס האט די סאך שטערקערע שמעק. פאלט אריין די וויין של היתר, איז יעדער איינער מודה ס'גייט נאר זיין אסור טאמער ס'דא א שיעור בנותן טעם, אזוי ווי די גמרא האט געזאגט אויבן, פארוואס? ווייל די ריח פון וויין איז נישט אזוי שטארק צו קענען מבטל זיין די ריח פון חומץ בשעת די חומץ גייט אריין אין די airspace פון די כלי פאר ס'מישט זיך אויס, און די חומץ קען אויך נישט מבטל זיין די ריח פון די וויין, היות די וויין איז אסאך מער ווי די חומץ קומט אויס בשעה וואס די חומץ מישט זיך אויס אין די וויין איז א תערובת מין בשאינו מינו ס'ווערט נאר אסור בנותן טעם. און סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט, ס'איז אבער א science זאך, א beautiful זאך, taste, די צונג קען נאר taste ן פינף סארט flavors, like five or something, זאלץ, צוקער, פארשידענע, זייער basic. פון די צונג, יעדע שטיקל פון די צונג האט א special יא כח, sensor, רוב פון די taste וואס אונז האבן איז דורך smell. דאס איז א חידוש פון די זאך, דאס הייסט צו differentiate ן ווען דו פארשטאפסט די נאז און דו פארדעקסט צו די אויגן, אסאך מאכלים וועסטו נישט קענען. People lost weight or gained weight. Melon? Metal. מ'האט געגעסן און געגעסן און נישט זאט געווארן, ניין? פעפעלע, מענטשן וואס זענען געזעצן אינדערהיים זיי האבן יא געשמעקט האבן גע gain ט אסאך weight. יא, האט ארויסגעברענגט ר' אביי האלט אז רייכע, וואס? וואס האסטו געזאגט? רייכע, אסאך מענטשן זענען רייך, אסאך מענטשן האבן אפגעווישט אסאך חובות, few distributors האבן אפגעווישט חובות פון אסאך יארן מיט די boxes, די government האט געצאלט, אבער, כ'ווייס נישט וואס איך וואלט זאגן, okay מיר גייען ווייטער. I wish I lose weight. רבא אמר רבא זאגט, בנותן טעם, די שיעור ביי טעם איז נאר דא אין די וויין, שיעור פון נותן טעם אין די חומץ, ווייל ריחא חלא, די טעם אין חמרא, די שמעק איז פון עסיג, די taste איז פון וויין, חמרא האט א דין אזוי ווי וויין, והוה ליה מין בשאינו מינו, וכל מין בשאינו מינו איז די שיעור בנותן טעם. לויט רבא, even though די וויין האט טאקע באקומען א שמעק פון חומץ, האט עס נאך אלץ א דין אזוי ווי וויין, אויב אזוי איז תערובת פון וויין און חומץ, וואס איז אסור נאר בנותן טעם, היות די taste בלייבט ווייטער א טעם פון וויין, דאס איז נאך considered וויין לכל דבר. נאר ס'איז נוגע לגבי אסאך הלכות, לאמיר זאגן ביי הלכות קידוש, טאמער ס'איז דא וויין וואס שמעקט ווי חומץ, אבער די taste איז נאך אלץ פון וויין, קען מען לויט רוב יוצא זיין ווייל ס'האט א דין אזוי ווי וויין, even though ס'שמעקט נישט גוט, און אזוי איז די הלכה למעשה. אבער דער מחבר איז מוסיף, דער מחבר לייגט צו אז מיט דעם אלעם איז א מצוה מן המובחר צו choose ן א יין טוב לקדש עליו, ווען דו גייסט choose ן וויין אפילו עס איז כשר, be careful צו נעמען די בעסטע וויין וואס איז נאר שייך, די משנה ברורה בשם די טז ברענגט צו, גיי נישט אין דיין קעלער און נעם just any וויין, נאר וואס דען זוך א גוטע וויין וואס איז נישט האט נישט בכלל קיין ברוינע stain אויף די פלאש אויף די פלאש בכלל, נאר אפילו ווען מען מאכט קידוש אויף grape juice און מען check ט די פלאש, זיי careful ס'זאל נישט זיין ווייל אסאך מאל קען מען זעהן די bottle הייבט שוין אן ווערן די דרייסט אויף די זייט ס'האט שוין אביסל א וואס? Purple איז נאך גוט, די פראבלעם איז ווען די זעהסט שוין ברוין, די ברוין איז when it's a really issue then you know you really on the way down. ס'איז settled פאר א לאנגע צייט. So אפילו מ'העט יוצא זיין אבער ס'איז נישט קיין מצוה מן המובחר, so דו גיסט אריין די כוס און די פלאש בלייבט וויין, try צו טרעפן עפעס א צווייטע פלאש פאר קידוש פאר מצוה מן המובחר, דאס קען יוצא זיין אזוי לכל הדעות. זאגט די גמרא, האי בסטיא, so מיר פלעגן מאכן א לאך אין די פאס like א one way valve, מען זאל קענען שמעקן די וויין צו וויסן ווי שטארק די וויין איז, ווי גוט ס'איז, וועלכע flavor ס'איז, נאר וואס וועט זיין עובד כוכבים בידי ישראל, ס'איז אידישע וויין און דער גוי איז דער שמעקער, ער קען גוט שמעקן, he has a sense of smell, און ער וויל וויסן, ער איז א מומחה צו זאגן וועלכע flavor, די יין נסך. אויב ריחא מילתא היא, then it could be issue. אבער די גמרא זאגט שפיר דמי it's not a problem. טאמער פארקערט, ישראל בידי עובד כוכבים, דער איד גייט שמעקן גוי'אישע וויין. ס'איז אביי אמר אסור ורבא אמר מותר. פארוואס טאקע? אביי אמר אסור פארוואס? ווייל ריחא מילתא היא. Since ער האלט ריחא מילתא היא, אויב אזוי איז אסור. די ריח פון די מאכל איז considered ממש אזוי ווי די גוף פון די מאכל. דו שלעפסט ארויס די מאכל איז אזוי, מאכל איסור, כאילו דו עסט עס, ממילא getting into trouble, ממילא גייט עס זיין אסור. רבא אמר רבא זאגט מותר, ס'איז מותר ווייל ריחא לאו מילתא היא, ס'איז נישט קיין זאך וואס מ'קען אנכאפן, אויב אזוי האסטו גארנישט געטון, די ריח פון די מאכל איז not considered אזוי ווי די גוף פון די מאכל, קומט אויס די שמעק אין די מאכל פון איסור איז נישט considered אזוי ווי דו האסט עס געגעסן, און ממילא מעג די איד שמעקן אפילו יין נסך. Now די מחלוקת פון אביי און רבא איז תלוי וואס מיינט ריח, what exactly is smell, ריח קומט אן צו א מענטש פון קליינע particles, לאמיר רעדן פון די וויין, פיצי particles פון וויין ווען ער ציט אריין די שמעק, מען קען עס נישט זען, but מיט א מיקראסקאופ וועט מען עס קענען זען, so אבער למעשה גייט עס אריין אין די גוף, so אביי האלט די חלקים איז אזוי ווי די וויין אליינס, קומט אויס ביסט נהנה פון די וויין וואס גייט אריין אין די body כאילו דו האסט עס געטרינקען, ממילא האסטו געטרינקען יין נסך איז עס אסור. זאגט רבא, רבא דינגט זיך אויף דעם, ער האלט ס'איז נישט considered א וויין אליינס ווייל ס'איז נישט קיין זאך וואס דו קענסט אנכאפן, ביסטו נישט נהנה פון די וויין אליינס, wouldn't be a problem. ווייל די ראשונים פרעגן, יין נסך איז אסור גם בהנאה, נישט נאר באכילה. אויב אזוי, וואלט מען נישט געמעגט שמעקן די וויין פון איסורי הנאה, טאמער ס'איז יין נסך, פארוואס לויט רבא מעג מען נישט שמעקן? למעשה האסטו הנאה פון די וויין. אפילו אויב דו גייסט זאגן ריח הייסט נישט קיין דבר ממשי, ס'הייסט נישט אזוי ווי actual טרינקען לאמיר זאגן, וואלט עס נאך אלץ געדארפט זיין אסור ווייל ביסט נהנה פון די וויין. so תוספות ענטפערט אז מ'קען נישט אסר'ן שמעקן וויין וועגן הנאה, ווייל דער שטארקע די שטארקייט פון די וויין איז damaging to the body מער ווי די הנאה פון דעם וואס דו שמעקסט א געשמאקע זאך, ממילא it's not considered א הנאה. נאר טאמער מ'וועט זאגן אז ריח איז א דבר ממשי אזוי ווי אביי, דעמאלס קען מען עס אסר'ן ווייל די וויין פון וואס איז ראוי לשתייה, די damage וואס דו קומסט צו דעם wipes it off, אבער לויט אביי איז א considered א ממשות'דיגע זאך אזוי ווי דו האסט געגעסן איז עס אסור. א צווייטע תירוץ, די איסור צו שמעקן פון איסורי הנאה איז דווקא ביי זאכן וואס זענען געמאכט צו שמעקן, האסט roses, האסט הדסים, אזעלכע סארט זאכן, בשמים, whatever it is, אבער יין וואס איז נישט געמאכט בכלל צו שמעקן, אויב אזוי הייסט עס נישט דרך הנאתו, נאר טאמער דו גייסט זאגן אז ריח איז considered א דבר ממשי אזוי ווי אביי, אויב אזוי וואלט מען עס געדארפט אסר'ן אבער לויט רבא נישט. so אויב וועט מען אבער מאכן פון וויין, פון יין נסך א spray, וואס גייט ווערן suddenly די מנהג אזוי it's דרכו בכך, איז עס זיכער אסור אלס איסורי הנאה ווייל ביסט נהנה פון די וויין אליינס פאר deodorant, פאר perfume, whatever it should be, וואלט עס געדארפט זיין אסור. נאר וואס וועט זיין פסח ווען איינער גייט דורך א bakery, א גוי'אישע bakery, ס'שמעקט געשמאק, so לויט די ערשטע וועג וואלט עס געדארפט זיין אסור, למעשה ביסט נהנה דערפון. אחרון של פסח אין ארץ ישראל. לויט די צווייטע וועג, קען זיין מ'קען מיקל זיין ווייל ס'איז נישט די וועג אפיציעל, it's not made to be a smell. וויל יאסי באטניק זאגן אבער באמת די bakers לייגן אריין אין די עסן א שמעק, special זאכן וואס זאלן enhance ן די שמעק to pull people from the street into the store, אויב אזוי איז עס געמאכט צו שמעקן, וואלט עס געדארפט זיין אסור. fans, ס'איז די fans איז דא פארשידענע benefits פון די fans, סיי ס'זאל זיך אפקילן, מ'זאל עס קענען package ן, מ'קען נישט אריינלייגן קיין הייסע זאכן אין א bag, טאמער יא ווערט עס אינגאנצן פאררויכערט, right ס'ווערט אינגאנצן soggy, יעצט האבן מיר דא די food experts, און ממילא, אבער היות זיי לייגן אריין די שמעקעראציעס איז עס אסור, האט יאסי געוואלט צולייגן נאך עפעס, go ahead. ווער זאגט אז אפילו אפילו לויט די שיטה ריחו could be it relates to wine. ס'איז א יסודות'דיגע מחלוקת צו ריח מילתא. ווער זאגט צו ריח מילתא גייט אויף אלע מיני עסן? could be ווען. אזוי לערנען די ראשונים, אבער איך הער וואס איך הער וואס איר זאגט, איך הער וואס איר זאגט. It's not just on עסן, it's on everything. Point is maybe not. Maybe wine איז עפעס פונקט אזוי ווי אנדערע ברכות. עבודה זרה. But we learned in the beginning that if you can't go into a store, you can't go into a store וואס איז פארצירט מיט בשמים מיט שם עבודה זרה. Okay, אבער מ'זעט מ'זעט אבער די ראשונים האבן נישט אזוי געלערנט. Okay. Now, וואס איז זיין מיט א זאך וואס איז נישט אסור בהנאה? אדורכצוגיין א McDonald's. בדרך כלל איז די פלייש דארטן נישט קיין דבר וואס איז אסור בהנאה, ס'איז אפשר טרייפות, אבער טרייפות מעגסטו טון ביזנעס מיט pork, ס'איז נישט קיין issue צו טון ביזנעס מיט pork. So איז עס אסור צו נישט? So טאמער גייסטו מיט ריחא מילתא, קען זיין ס'איז א פראבלעם. לויט רבא וואס ריחא לאו מילתא היא, לכאורה וואלט עס געווען מותר. אבער לכאורה דארף מען דן זיין ווייל זיי קאכן דארטן בשר בחלב, cheese burgers און די אלע זאכן, די זאכן איז לכולי עלמא אסור, ס'איז אסור בהנאה, then you have a much bigger issue. אבער טאמער איז נאר bacon און eggs וואס איז טרייף איז נישטא קיין דין בשר בחלב, און wouldn't be issue. Now beef, even though ס'איז נבילה, ס'איז למעשה א מין טהורה, אויב אזוי איז עס אסור בהנאה, that's when you get into trouble. Okay, אמר רבא, מנא אמינא לה, וויאזוי וועל איך דיר ווייזן אז די ריחא ולא כלום היא, אז ריח האט נישט קיין, not considered א ממשות'דיגע זאך, דתנן ס'האט געלערנט אין מסכת תרומות. תנור, א אויוון שהסיקו בכמון, ס'איז איינע פון די spices איז cumin, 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 so האט מען עס אנגעהייצט מיט cumin של תרומה, ואפה בו את הפת, האט אריינגעבאקן א ברויט דארטן אין די אויוון וואס מען האט אנגעשמעקט מיט די cumin, איז די הלכה הפת מותרת מתרומה, איז די פת מותרת, די ברויט גייט זיין מותר פאר איינער וואס איז נישט קיין כהן, פארוואס? לפי שאין טעם כמון אלא ריחו כמון, אלא ריחו כמון, ס'איז נישטא קיין flavor פון כמון, נאר די שמעק און ממילא איז עס מותר. זעהן מיר פון דעם אז ריח אליינס איז נישט considered א דבר ממשי, פארדעם מעג א זר עס עסן, ס'ווערט נישט אסור even though מ'שמעקט די שמעק פון תרומה. ואביי, אביי גייט דאך זאגן שאני התם דארט איז אנדערש ביי די מעשה פון כמון, דמיקלע איסורא, by the time די די לייגסט אריין די ברויט איז די seeds וואס זענען געווען דארטן שוין לאנג פארברענט, די שמעק קומט נאר ארויס ווען די פארברענסט עס, אויב אזוי since ס'איז מער נישט בעין, ס'איז סתם ריח, דא איז דארף מען מיקל זיין since ס'איז nothing left behind, די גאנצע איסור איז ווייל particles גייען אריין, but אויב ס'איז there's nothing left, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם. אמר רב מרי האט רב מרי געזאגט, כתנאי איך וועל דיר זאגן די מחלוקת פון אביי און רבא, און actually א מחלוקת פון תנאים, אביי און רבא זענען נאר אמוראים, ס'איז דא actually א מחלוקת פון תנאים, סאו מ'לערנט אין א משנה מסכת תרומות, הרודה פת חמה, איינער נעמט אראפ א פרישע הייסע ברויט, ונתנה על פי חבית של יין של תרומה, ער לייגט עס אראפ אויף א אפענע פאס פון וויין, פון תרומה. So ר' מאיר אוסר ר' מאיר אסר'ט די ברויט פאר זרים, פארוואס? ווייל די פת האט אריינגעשמעקט, אריינגעצויגן די שמעק פון יין תרומה, איז עס אסור ורבי יהודה מתיר רבי יהודה האלט ס'איז מותר. פארוואס רבי יהודה האלט שמעקן איז גארנישט, it doesn't do anything, even though ס'שמעקט פון וויין, not a reason צו אסר'ן. רבי יוסי מתיר בשל חיטים ואוסר בשל שעורים. רבי יוסי זאגט ס'ווענדט זיך וואסערע סארט ברויט ס'איז געווען, טאמער ס'איז געווען א חיטים ברויט איז עס מותר, טאמער ס'איז געווען א שעורים ברויט איז עס אסור, מפני שהשעורים שואבות ווייל זיי שלעפן physically אריין די ריח סאך שטערקער ממילא איז עס אסור. So מאי לאו בהא קמיפלגי קען זיין די מחלוקת התנאים איז אזוי, דמר סבר ר' מאיר האלט ריחא מילתא היא ממילא די ברויט אסור no matter what, און מר סבר רבי יהודה האלט ריחא ולא כלום היא אינגאנצן נישט פארדעם איז די ברויט מותר, so אביי און רבא'ס מחלוקת לכאורה איז א מחלוקת צווישן ר' מאיר און רבי יהודה. אויב אזוי, לרבא ודאי תנאי, זאגט די גמרא, לויט רבא האט מען נישט קיין option, מען וועט מוזן זאגן עס איז א מחלוקת פון תנאים, ווייל ר' מאיר האלט זיכער נישט אזוי ווי רבא, ווייל ר' מאיר אסר'ט די ברויט, דאן קענסטו עס נאר זאגן נאר טאמער דו האלטסט אז ריח איז considered א ממשות'דיגע זאך, so רבא מוז מודה זיין אז עס איז א מחלוקת פון תנאים און ער שטימט נאר לויט רבי יהודה. לאביי וואס האלט ריחא איז יא מילתא, מי לימא תנאי, זענען מיר געצווינגען צו זאגן אז עס איז מחלוקת תנאים און רבי יהודה האלט נישט אזוי ווי אים, אדער קען מען זיך א עצה געבן אז רבי יהודה זאל קענען שטימען אפילו לויט אביי? אביי זאל שטימען אפילו לויט יהודה, רבי יהודה. אמר לך אביי האט אביי דיר זאגן, באמת קען איך זאגן יעדער איינער האלט אזוי ווי איך אז ריח איז מילתא, אבער לאו מיעוט מעלה האבן מיר דען נישט געלערנט אויף די משנה, אמר רבה בר בר חנה אמר ריש לקיש בפת חמה וחבית פתוחה, ווען די ס'איז א הייסע ברויט אין א אפענע פאס, סמך ז עמוד א', דברי הכל אסור איז יעדער איינער מודה אז ס'איז אסור ווייל דעמאלטס גייט זיכער אריין, ס'איז א הייסע ברויט, א אפענע פאס, און for sure גייט עס ארויף און ס'איז זיכער אסור, ווייל הייסע ברויט איז accepts די שמעק זייער גרינגערהייט, absorbs very well, און די אפענע פאס שטופט ארויס א שמעק זייער גוט, און לייגסט אריין די צוויי, גייט זיכער אריין די ריח, איז רבי יהודה אויך מודה די ברויט גייט זיין אסור, זעהסטו אז ער האלט ריחא מילתא. So יעדער איינער איז מודה ריחא מילתא, נאר די שאלה גייט זיין די מציאות ווען ס'איז נאר דא איין מעלה, אדער א פארמאכטע פאס מיט א הייסע ברויט, אדער א קאלטע ברויט מיט א אפענע פאס, וואס וועט זיין די הלכה דאמאלס? So בפת צוננת וחבית מגופה, טאמער ס'איז א קאלטע ברויט אין א פארמאכטע פאס, דברי הכל מותרת, איז יעדער איינער מודה ס'איז מותר, ווייל אויף אזא אופן איז nothing going out and not absorbing anything. לא נחלקו ווען דען איז די מחלוקת, אלא בפת חמה וחבית מגופה. האסט א הייסע ברויט אין א פארמאכטע פאס, אדער בפת צוננת א קאלטע ברויט וחבית פתוחה א אפענע פאס. רבי מאיר האלט אז אפילו ביי די פעלער גייט אריין די שמעק פון די וויין אריין די ברויט, רבי יהודה האלט ביי די פעלער only has one מעלה, גייט עס נישט אריין גייט עס נישט ווערן נאסע נאר טאמער די הייסע ברויט איז געלעגן אויף א אפענע פאס. על כל פנים, רבי יהודה איז אויך מודה אז ריחא מילתא, און אביי גייט עס זאגן, הא דידי נמי, ביי די מעשה ביי די מעשה פון די באסטיע, ביי די שמעקער פון די וויין וואס איז געקומען שמעקן די פאס, איז כפת חמה וחבית פתוחה דמי, און דאמאלס גייט יעדער איינער מודה זיין אז אז ריחא מילתא, ממילא גייט עס זיין אסור. להלכה נעמט מען אן לכתחילה לחומרא אז ריחא מילתא, ממילא זאל מען נישט באקן א פליישיגע מאכל און א מילכידיגע מאכל אין איין אויוון. די כשר און טרייפע אין איין אויוון, even though זיי זענען אפגערוקט און זיי זענען נישט בולע גארנישט, ווייל ריח איז לכתחילה א זאך און ממילא גייט מען מחמיר זיין, אבער בדיעבד גייט מען נישט אסר'ן די מאכל. אבער מען דארף וויסן, ס'דא נאך אסאך פרטים וואס קען אסר'ן א מאכל, זייער שוויצן איז סאך סאך הארבער ווי ריח, ס'איז ממש אזוי ווי א משקה, מען קען ס'פילט מען פילט די די נאסקייט, און אמאל מיט א קליינע אויוון וואס איז פארמאכט גייט מען אסר'ן אפילו בדיעבד. So any time ס'דא אזא שאלה דארף מען פרעגן א רב, און וויסן די מציאות פון די שאלה וואס מען האט, מען זאל וויסן וויאזוי אראפצולייגן די שאלה צו באקומען א proper תירוץ, on that note, sorry for the short שיעור, have a wonderful evening and thank you for listening. גוטע וואך.